Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapangghi polè è channel Sang Pamertè. Dhinèng sè bhâkal èjhârbâ'âghi samangkèn èngghi ka'dinto ngèngèngè oḍâgghâ bhâsa. Yang akan dibahas kali ini mengenai tingkatan bahasa. Dhinèng oḍâgghâ bhâsa ḍâlem bhâsa Madhurâ èbâghi dhâddhi tello'. Tingkatan bahasa dalam bahasa Madura dibagi menjadi tiga. Sè sapèsan èngghi ka'dinto oḍâgghâ bhâsa jâ'-iyâ. Yang pertama adalah tingkatan bahasa jâ'-iyâ. Oḍâgghâ bhâsa ka'dinto aropa'aghi oḍâgghâ bhâsa sè palèng mabâ. Tingkatan bahasa ini merupakan tingkatan bahasa yang paling rendah. Angghuyanna bhâsa jâ'-iyâ. Pemakaian bhâsa jâ'-iyâ. Sè seppo jâ' sè anom. Yang lebih tua kepada yang lebih muda. Rèng seppo ka ana'na. Orang tua kepada anaknya. Kèyaè jâ' santrèna. Kiai kepada santrinya. Ghuru ka morètta. Guru kepada muridnya. Atasan ka bâbâ'ânna. Atasan kepada para bawahannya. Jurâghân ka dhunorra. Majikan kepada pembantunya. Majhâdhi' ka ponakanna. Paman atau bibi kepada keponakannya. Lora ka kabulâna. Panutan kepada pengikutnya. Kaè nyaè jâ' na' potona. Buyut kepada cicit-cicitnya. Mattowa jâ' mantona. Mertua kepada menantunya. Kaka' jâ' alè'na. Kakak kepada adiknya. Sakanca'an sè samè roco. Teman yang sudah lama saling kenal. Ompama, contoh, sè sokla' jâ'-iyâ. Yang asli oḍâgghâ bhâsa jâ'-iyâ. Sèngko' ghi' ngakana, bilâ sè mellèya cao'? Saya masih mau makan. Kapan mau beli cincau? Sè camporan, yang sudah campuran. Mara ḍhâ'âr jhâjhân. Silahkan makan kuenya. Bâ'na pottrana la bârâmpa? Putramu sudah berapa? Sè kapèng ḍuwâ' èngghi ka'dinto bhâsa bâghi enten. Yang kedua adalah tingkatan bahasa bâghi. Oḍâgghâ bhâsa ka'dinto aropa'aghi oḍâgghâ bhâsa sè nga'-tengnga'an. Tingkatan bahasa ini merupakan tingkatan bahasa tengah. Angghuyanna bhâsa èngghi bhunten. Pemakaian bhâsa èngghi enten. Sè saongghuna, sebaya, sakanca'an, Ompama, contoh, sèsok la èngghi.